Osman Bey. Ne olmuş Osman Bey'e? Osman Bey Koca'yı fethetmiş. Yine bildiğini yaptın ha Osman. Obayı ateşe attın. Ben nerede biliyor musun yavla Kars'ta? Osman'ın elinde. Daha yeni başlar kardeşler! Şoförü! Gayrı bir sohbet etmenin vakti gelmiştir Tanrı. Sen Tanrı olsun. Sen ona evlatlar vereceksin. Bu sebepten rızanı tutulduğunu kendini. Elimize alacağım dese kim nereden bilir? Hayır selamet için. Ama Kaygın altını obadan çıkma. Kaygı dörtte şekilde peşinden gitti. Ağabeyim ölmeden önce bir toy düzenleyip kayıbeyi olurum. Geyatü'yü bize düşman etti. Artık bu hareketinden sonra yollarımız ebediyen ayrılmıştır. Osman Bey'in ilk ve büyük hacımı olarak bana düşen onun huyunu suyunu anlatmaktır. Savaşların en kötüsü de kardeşler arasında olabilir. Kan yakışı, çiftliğimiz. Sonunu göreceğim. Gelirse o vakit Ertuğrul Bey uyanır. Bunları duyarsa Osman'ın varisi seçer ve her şey biter. Evlatlar, düşman gelecek. Kim gelirse gelsin, onları ezip geçeceğiz. Hain! Ne yazardı o kağıtta? Ne kağıdı? Kafirin kalesini mülk eden ederiz. Daire durma, harap olsun. Osman Bey'in gül gibi hatunu varken sen ne karışırsın? İmanınızı sınayacağım. Vatanınızı isteyeceğim. Nereden geldin elinde? Karabağ'dan. Selam olsun Karabağ yiğitlerine vakit. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka hiç kim sağlamaz. Yolunuz zafer, adınız muzaffer ola.